tidak sedar. Satu masa dulu mereka adalah pelarian. Pahit untuk didengar tapi ini adalah fakta. Mereka adalah pelarian yang lari daripada selatan Filipina dan diberikan perlindungan sementara atas dasar kemanusiaan. Jadi kemanusiaan seperti apa lagi yang kalian mau? Yang mahu tahu status pemegang PAS IMM 13 yang dikeluarkan sejak 30 tahun lalu. Jelas Vivian pihaknya menerima maklumat bahawa berlaku penjualan PAS IMM 13 dalam pasaran gelap selepas pemegang asal meninggal dunia. PAS IMM 13 ialah dokumen pelawat yang dikeluarkan Jabatan Imigresen kepada pelarian perang dari selatan Filipina antara 1972 dan 1984. Bayangkan guys, di negeri sendiri ada orang bukan warga negara yang boleh bekerja, boleh bina kehidupan, boleh bina career, dan boleh tinggal dan menetap. Cawan air mata tak jadi timbangan. Kalau niat hanya jalan singkat, apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Assalamualaikum, hey ho guys, apa kabar? Selamat datang, selamat bergabung lagi bersama BDT Crew. Dan hari ini BDT Crew akan bahas topik yang panas dan moga-moga memberi edukasi dan info buat semua yang menonton, IMM 13. Sebelum kita lanjut guys, jangan lupa klik like, komen, dan share. Aktifkan tombol loceng supaya tidak ketinggalan video-video yang akan kita bahas. Dan kita sudah hampir mencapai 1K subscriber guys. Terima kasih buat yang sudah mendukung dan selalu support channel ini. Dan hari ini kita bakal bahas IMM 13. Apa itu IMM 13? IMM 13 ataupun kategori lawatan immigration kategori 13 diberikan kepada pelarian daripada selatan Filipina pada tahun 1970-an ketika konflik melibatkan kumpulan seperti Moro National Liberation Front. Penting untuk kawan-kawan semua tahu dan untuk pengetahuan ramai dan semua yang menonton, IMM 13 ini bukan MyCard, bukan kad pengenalan, bukan lesen untuk mendapat kewarganegaraan, cuma pas sementara ataupun dalam arti kata lain dokumen khas sementara. Kononnya guys, ramai yang bilang ada perjanjian rahasia antara IMM 13 dengan pelarian inilah dengan kerajaan Malaysia. Tapi sampai sekarang tidak ada bukti perjanjian itu wujud. Fakta dari sini tidak ada bukti guys. Tidak ada. Saya ulang, tidak ada bukti warga kenegaraan diberikan kepada pemegang IMM 13. Yang wujud ataupun yang ada cuma polisi kemanusiaan, bantuan badan seperti United Nations High Commissioner for Refugees. Jadi secara ringkas dan amnya mereka diterima sebagai pelarian sementara dan bukan warga negara. Nah guys, ini bahagian yang paling panas. Kehadiran pemegang IMM 13 ini mewujudkan persaingan ekonomi yang tinggi guys di kalangan masyarakat di wilayah Sabah ini. Gaji yang rendah menjadi tekanan hidup masyarakat di sini dan kalau kita bercakap tentang kemudahan awam pula, hospital dan sekolah semakin sesak dengan kehadiran pemegang IMM 13 ini. Kalau kita bercakap tentang sosial pula, risiko dia adalah penempatan yang tidak teratur guys, seperti setinggan. Ini adalah salah satu isu yang sangat selalu dibahaskan guys, tapi tidak ada jalan penyelesaian. Selain daripada itu, risiko keselamatan yang semakin meningkat guys. Saya tegaskan di sini, bukan semua pemegang IMM 13 itu bermasalah, tapi kelonggaran sistem undang-undang ini yang mewujudkan suasana seperti itu tidak selamat. Selain itu membuka ruang untuk terjadinya isu keselamatan. Nah, isu politik dan identiti. Isu ini juga sering dikaitkan dengan politik guys. Pendatang tanpa izin, perubahan demografi, kontroversi seperti Projek IC Sabah. Nah, itu sering dikaitkan dengan pemegang IMM 13 dan juga politik di Sabah ini. Walaupun banyak isu yang diperdebatkan, isu ini masih menjadi salah satu topik yang paling panas dan sensitif bila dibahaskan di Sabah ini. Kenapa? Kita perlu kesadaran guys. Andai kata isu ini IMM 13 tidak difahami dengan betul, orang-orang atau netizen akan campurkan emosi dan juga fakta. Kesadaran guys penting supaya masyarakat di Sabah ini dapat bezakan pelarian versus pendatang haram. Ini dua benda yang berbeza guys. Faham hak dan kemampuan negeri untuk mengatasi ini, dan yang paling penting kalau menurut BDT adalah
generasi sekarang untuk mengetahui fakta sebenar apa yang terjadi di negeri ataupun di wilayah Sabah ini. Apa risiko dia untuk jangka masa panjang? Jika tidak diuruskan dengan bijak, kalau jangka masa panjang dene, ekonomi kita akan jadi terbeban. Ekonomi di wilayah Sabah ini guys, akan menjadi tidak seimbang dengan kehadiran memegang IMM 13 dan juga Pati. Infrastruktur yang akan terus terbeban. Selain itu, kepercayaan rakyat boleh terhakis dengan pemerintah ataupun pemimpin yang ada sekarang. IMM 13 bermula sebagai tindakan kemanusiaan, tapi hari ini ini sudah menjadi satu isu generasi guys. Soalan saya di sini bukanlah kenapa mereka datang dari dulu guys, tapi sampai bila sesuatu yang sementara ini boleh jadi terus kekal di wilayah Sabah ini. Dan yang paling penting, adakah kita berani membincangkan isu ini dengan fakta, dengan lebih matang, dengan lebih rasional, tanpa melibatkan atau memburukkan mana-mana pihak? Seperti yang sedang kalian dengar sekarang, ini adalah satu pembahasan fakta dan bukan emosi. Nah guys, isu IMM 13 ini sudah menjadi satu perdebatan yang panas. Apakah akan wujud perang suku di Sabah ini guys? Semakin hari semakin kita melihat keburukan di sana di sini tentang suku-suku. Padahal kita di sini banyak masalah yang lagi perlu kita selesaikan, fakta-fakta yang harus kita bincangkan. Apa pendapat kalian dengan ini? Sebenarnya saya tidak salahkan pemegang IMM 13. Bukan semua pemegang IMM 13 ini bermasalah kalau menurut saya. Ada yang cukup baik, ada yang cukup bagus guys. Tapi kenapa wujud sesetengah generasi pemegang IMM 13 ini yang seolah-olah begitu tidak sedar? Satu masa dulu mereka adalah pelarian. Pahit untuk didengar tapi ini adalah fakta. Mereka adalah pelarian yang lari daripada selatan Filipina dan diberikan perlindungan sementara atas dasar kemanusiaan. Jadi kemanusiaan seperti apa lagi yang kalian mau? Jadi coba komen di ruang kolom komentar pendapat kalian, dan kalau kalian ada pendapat ataupun ada pemegang IMM 13 yang sedang menonton, coba komen guys, apa pendapat kalian dengan video yang saya bahaskan hari ini. Apapun, semoga video ini bermanfaat, memberi edukasi, paling penting memberikan ruang berpikir untuk generasi-generasi muda yang baru guys. Apapun, sampai di sini dulu. Saya BDT. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Assalamualaikum. Salam gok-gok.